nuevo video en el cual armaremos el fascículo 72 del Volkswagen Escarabajo. En este caso vamos a tener varias piezas de metal que son todas para armar la bisagra del capot del Escarabajo. Vamos a ver los 4 tornillos diferentes. Desde quizás no se vea que son 2 chapitas que son para luego adherirlo al resto del chasis y las piezas de la bisagra. Obviamente para esto vamos a necesitar recuperar esta pieza. Vamos a acomodar un poquito. Ahí así se ve bien todo. Y obviamente ya toda la pieza tenemos armada del auto, del chasis, la parte más grande. Esto lo vamos a incorporar y nos va a quedar después colocar los que sería los guardabarros de las ruedas delanteras. Vamos a dejar esto un momento de lado. Así que la mayoría de las piezas son de metal, así que hay que tener paciencia. Y vamos a usar destornilladores manuales probablemente la mayoría del tiempo, ya que hay que hacerle rosca al metal y este destornillador, por más que puede atornillar un poco, va a costar bastante, porque no tiene la fuerza para hacer rosca. Así que bueno, sin más, pongamos manos a la obra. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. Bueno, así es como termina quedando. Como pueden ver, la bisagra tiene hasta ahí. Va a quedar este espacio acá. Quizás se reduzca cuando le coloquemos las partes de acá abajo del resto del auto. Como pueden ver, a ver, se me limpiar acá un poquito, que se me ensució. Cuando lo den vuelta, pónganle un trapo en el techo para evitar cualquier tipo de mugre. Y ahora se me complica darlo vuelta por el miedo de que me dé el golpe del capó. Ahí está. Este brazo no se preocupen, que es el que va a ir con la traba, que voy para luego colocarlo en este costado. Las chapitas bien ajustadas. Este tornillo, que es el último que coloqué de este bisagra, es solo para colocar en el espacio que tiene. Es el mismo que tiene de este lado para el brazo. Si quieren lo ajustan. Yo no lo ajusté porque dije, bueno, capaz después más adelante me hacen agregar algo en esta pieza, o es solamente porque salen de un molde igual, solo que en espejo. Después esos tornillos no entran del todo adentro del metal, pero sí fíjense que quede bien firme, que es lo esencial para que no haga ningún juego. Una vez que ya lo hacemos, es muy incómodo ajustar tornillos ya cuando esté el resto ya colocado. Vamos a darlo vuelta con cuidado. Siempre hay que evitar hacer fuerza sobre los vidrios y evitar que, por ejemplo, este del latigazo para arriba. Cuando lo tenemos de cabeza, agarremos para que no se abra de golpe, porque también puede fastidiar las chapitas, las puede doblar, o simplemente golpea, se dobla algo o se raya, lo que sea, y estas pinturas no las vamos a poder igualar de otra manera, porque es pintura se va a ver si le hacemos un parche, se va a notar. Pero bueno, esto va a ser todo por hoy. Espero seguir avanzando en la próxima, así que nos vemos. Adiós.